Seekor ayam sedang merenung melihat burung-burung terbang di langit. Hingga dipanggilnya burung elang dan bertanya kenapa elang bisa terbang sedangkan ia tidak bisa terbang padahal sama-sama burung. Selain sayapku yang gagah, aku juga punya jarum emas, kata elang. Lalu ayam pun memohon kepada elang supaya meminjamkannya. Elang memberikannya, tetapi dengan syarat harus dikembalikan. Dengan senang ayam pun bisa terbang. Tetapi tanpa sadar jarum emas yang ia gigit terjatuh. Ayam pun merasa panik dan minta maaf kepada elang. Tetapi elang sangat marah karena ayam telah ceroboh.